بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبالسند المتصل إلى الإمام المحقق الجلال الدين السيوطي رحمه الله، وأدام النفع بعلومه في الدارين، آمين. وقال المسلمون: إن قمنا كلما خاضوا لم نستطع أن نجلس في المسجد وأن نطوف، فنزل. وقال المسلمون, bân adhâbu pasèra bânnya'-bânnya' orèng Islam. Artèna dinna' وقال المسلمون sababun nuzul. Sabâb an-nuzul, toronna ayat sè bhâkal èsebbhut. وما على الذين يتقون, dâ. Sababun nuzula, وقال المسلمون, bân adhâbu pasèra bânnya'-bânnya' orèng Islam bâkto jârèya, "إن قمنا," lamon ngadek kaulâ sadhâjâ, "كلما خاضوا," kapan-kapan خاضوا, nyemmir-nyemmir atau angèna'aghi kabbhi, kabbhi ladina atau kabbhi kuffar. "لم نستطع أن نجلس بالمسجد." لم نستطع, maka ta' kobâsa kaulâ, أن نجلس, dâ' kodhu alongghu kaulâ sadhâjâ, في المسجد, è dâlem masjid, ونطوف, bân ta' kobâsa أن نطوف, dâ' kodhu atawaf kaulâ sadhâjâ è dâlem masjid, sè maksud Masjidil Haram. Sababun nuzul dâri ayat sè bhâkal sebbhut, arèya bâkto jârèya orèng Islam apa nyamana, adhâbu, mon kaulâ sadhâjâ ka'dinto قمنا, angadekkaghi kaulâ dâ' ka solat umpamana, atau dâ' ka tawaf, كلما خاضوا, maka, كلما, kapan-kapan orèng kafir nyèngèna'aghi dâ' ka kaulâ, kaulâ orèng Islam, maka dâri ka'dinto لم نستطع, kaulâ ta' kobâsa kaangghuy alongghu è dâlem masjid, iktikaf, أو أن نطوف, bân ta' kobâsa kaulâ atawaf neng Baitullah sè bâdâna Masjidil Haram. وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى لعلهم يتقون. وما على الذين وما bân tadâ', على الذين ari amalaratin. وما bân tadâ', على الذين ariya amalaratin tèbâ bânnya', الذين tèbâ orèng bânnya', على الذين arè khabar muqaddam, mubtada'an mubtada' muakhar, ropan lafal من شيء. وما على الذين bân tadâ' على الذين arè amalaratin tèbâ orèng bânnya', يتقون sè takwa kabbhi ladina dâ' ka Allah. من حسابهم, dâri حسابهم, dâri hisab kabbhi ladina, Dâri hisabba kabbhi ladina, tanggung jawab kabbhi ladina. Sapa kabbhi ko? Ail khaidina. Teggessa al-khaidina, bânnya'-bânnya' orèng sè mir-nyemmir, orèng sè ngèna'aghi. Min syai'in, min zaidatun, dhinèng min panèka zaidah, syai'in mubtada, min syai'in dhinèng sèttong-sèttong. Artèna, dhâbuna Allah, ta' arapa artèna orèng sè tako' ka Allah rèya ngadhebbhin, apa nyamana, orèng kafir sè angèna'aghi jârèya, syai'in dhinèng sèttong-sèttong, idza jalasuhum, tatkalana jalasu, alongghu atabâ apolong toju' kabbhi ladina yattaqun, hum dâ' kabbhi al-haidin. Artèna, ta' arapa dhâbuna Allah Ta'ala, orèng sè tako' ka Allah rèya maso' ka dâlem masjid, sè masjid lakar tempatta orèng Islam. Apa nyamana iktikaf, asholat, mon neng Masjidil Haram atawaf. Umpamana orèng Islam jârèya maso' ka dâlem masjid iktikaf, adâ' masalah artèna. Idza jalasuhum, walaupun neng dâlem masjid jârèya, arèya along-polong bâkto jârèya bân orèng-orèng musyrikin. Sè dimma, lambâ' awal Islam, Mekka rèya èkobâsana kafir musyrik, kafir jahiliyah. Walakin alaihim dzikra. Tatapèna, walakin bân tatapèna alaihim wajib. Tèbâ kabbhi alladzina yattaqun. Walakin bân tatapèna alaihim wajib tèbâ kabbhi alladzina yattaqun. Dzikra, apa pakèlèngan. Tadzakkaratun lahum wa mau'izatun. Tadzakkaratun pakèlèngan lahum dâ' kabbhi khaidin. Wa mau'izatun bân pakèlèngan. Coma, apa nyamana wajib rèng Islam rèya aberri' pakèlèngan. Ropana amar ma'ruf nahi mungkar. Ghân dimma kamampowanna. Mon orèng kafir jârèya aghânggu umpamana, arè berri' pakèlèngan. Imma kalabân cara alos atau cara kerras, tergantung situasi bân kondisi. La'allahum yattaqunal khawda, sopajâ kabbhi al-khaidin yattaqunal khawda, arè tako' kabbhi al-khawda dâ' ka, tako' kabbhi al-khawda dâ' ka mir-nyemmir, dâ' ngèna'aghi sè maksud. Berri' peringatan bhâi orèng kafir jârèya. Mon bisa kalabân cara alos, mon bisa kalabân cara kasar, ta' bisa kalabân cara alos, kan, iyâ. Pola-pola rèng kafir sè aghânggu ka rèng Islam, arè ambu, la'allahum yattaqunal khawda, nyamana. Wa dzaril ladzina ittakhadhu dinahum la'iban wa lahwan wa gharrathumul hayatud dunya. Wa dzakkir bihi an tubsala nafsun bima kasabat laisa laha min dunillahi waliyyun wa la syafi'. Wa in ta'dil kulla 'adlin la yu'khadh minha. Ulaika alladzina ublisu bima kasabu lahum syarabun min hamimin wa adzabun alim, wa adzabun alimun bima kanu yakfurun. Wa dzakkir, bân maènga'a dhibi'na Muhammad. Id, tafsir dzakkir. Dzakkir ay id. Id aberri'a pakèlèngan. Atawa dzakkir, ma'na asalla maènga', sè maksud aberri'a pakèlèngan. Id, aberri'a pakèlèngan dhibi'na Muhammad. Arè ayat, apa, wa daril ladzina ittakhadhu dinahum. Utrukul ladzina ittakhadhu dar, darin, arè fi'il amar, ma'na utruk. Wa daril ladzina, ay utruk. Utruk, adhingghâlâ dhibi'in Muhammad. Alladzina, dâ' ka orèng bânnya', ittakhadhu, sè ngala' kabbhi ladzina, atau sè adhâddhiyâghi kabbhi ladzina, dinahum, dâ' ka aghâmana kabbhi ladzina, alladzina kullifuhu, sè èparènta kabbhi ladzina, hu, dâ' ka iyâ sè dinahum, la'iban wa lahwan, dâ' ka in-maènan, teggessa in-maènan. Allah Ta'ala neng ayat rèya, karena ayat rèya apa nyamana toron sebelum Kanjeng Nabi hijrah ka Madinah. Sè dimma, apa nyamana Kanjeng Nabi ghi' bâdâ Mekkah, lambâ' sebelum hijrah ka Madinah, apa nyamana, adâ'wah kalabân cara nyamar bân jhughâr, amar nahi mungkar kalabân cara alos, Islam ghi' ta' kowat. Wa dar, adhingghâlâ dhibi'in Muhammad, wa daril ladzina, adhingghâlâ dhibi'in Muhammad dâ' ka orèng bânnya', orèng bânnya' ko al-kuffar, orèng kafir. Ittakhadhu dinahum, sè dimma orèng-orèng kafir Mekkah jârèya, apa nyamana ittakhadhu dinahum alladzina kullifuhu, dhâddhiyâghi aghâma Islam rèya, sè dimma aghâma Islam rèya kullifuhu, èpakonnaghi, èpakon kabbhi ladzina hu dâ' ka dinahum. Sè dimma, apa nyamana Kanjeng Nabi èpakon adâ'wah, apa nyamana iman dâ' ka Allah, artèna maso' Islam. Tapè orèng-orèng kafir jahiliyah lambâ' arèya sa'ellana Kanjeng Nabi ngajhâk maso' Islam, jhâ' nyembhâ berhala, pakon nyembhâ Allah, tapè aghâma jârèya èghâbây in-maènan, apa? Bistihza'ihim. In-maènan ko apa? Bistihza'ihim bihi. Sabâb istihza'ihim, mir-nyemmèra atau ngèna'aghin kabbhi ladzina ittakhadhu bihi kalabân dinahum. Orèng-orèng kafir musyrik nèlè Kanjeng Nabi arè adâ'wah ngajhâk iman, ngajhâk maso' Islam, ta' èdingngaghi, èla'-ghellâ' Kanjeng Nabi, apa nyamana, bi' orèng kafir, tamaso' bi' Abu Jahal. Wa gharrathumul hayatud dunya. Wa gharrathum, bân nipu hum dâ' kabbhi ladzina ittakhadhu. Al hayatud dunya, apa kaodi'ân sè lebbi èna, ropana kaodi'ân anang alam dhunnya rèya. Orèng kafir jârèya, arèya apa nyamana tertipu kalabân kaodi'ân dhunnya. Sehingga ta' iman, ta' maso' Islam. Kanjeng Nabi adâ'wah ngajhâk Islam, apa nyamana, èyana'aghi, ta' èding-èdingngaghi. Fala tata'arrad lahum. Maka dhâddhi sè maksud wa dar, dar, ay utruk, fala tata'arrad. Maka jhâ', apa nyaman, fala tata'arrad lahum. Maka jhâ' lo'-ngèlo' dhibi'in Muhammad lahum dâ' kabbhi alladzina ittakhadhu. Bilâ toro' Muhammad orèng kafir jârèya èajhâk Islam ta' atoro' oman. Wa dar, ay utruk. Arè tafsir la tata'arrad, dari apa? Utruk. Utruk artèna atau dar, adhingghâlâ bân Muhammad, jhâ' èdingngaghi bâ'en nèlè kan adâ'wah ngajhâk iman, ngajhâk Islam, èla'-ghellâ', èyana'aghi, jhâ' labân artèna. Fala tata'arrad lahum, maka jhâ' lo'-ngèlo' bâ'na. Khitab dâ' Kanjeng Nabi, tafsir dâri wa dar, atau utruk. Lahum, dâ' kabbhi ladzina ittakhadhu, ladzina ittakhadhu, orèng kuffar Mekkah. Wa hadza qabla amri bil qital. Wa hadza, dhinèng panèka ayat, ayat wa daril ladzina ittakhadhu dinahum la'iban wa lahwan wa gharrathumul hayatud dunya, qablal amri bil qital, panèka sabellunna èpakon kalabân perrang. Sabellunna èpakon kalabân al-qital, aperrang. Artèna, Saellana Kanjeng Nabi hijrah ka Madinah, arèya Kanjeng Nabi èparènta perrang dâ' ka orèng-orèng sè ta' iman. Tapè Kanjeng Nabi ghi' bâdâ è Mekka, arèya orèng-orèng sè ta' iman, sè ta' atoro', èajhâk bi' Kanjeng Nabi, èajhâk iman ta' atoro', mala kadhâng bâdâ sè ngèna'aghi Kanjeng Nabi, bi' Allah Ta'ala soro jhâ' lajâni. La tata'arrad lahum. Tapè rèya sabellunna toron ayat qital. Saellana Kanjeng Nabi hijrah ka Madinah, arèya bâdâ parènta dâri Allah Ta'ala pakon perrangè orèng-orèng kafir jârèya. Wa dzakkir, bân maènga'aghi bân Muhammad. Makèlèngaghi bân Muhammad, bihi, ai bil Qur'ani, bihi bil Qur'ani, kalabân Al-Qur'an, an-nasa, dâ' ka manossa. Jhughân Allah Ta'ala makon dâ' ka Nabi, apa nyamana, èpakon aparèng pakèlèngan dâ' ka manossa kalabân adhâsar Al-Qur'an. Alla tubsala nafsun. Li'alla, ko, tafsirna li'alla. Alla tubsala sabellun an ètafsir lam, li, an. Marèn an ètafsir bâdâ la. Li an la tubsala nafsun. Arè tafsirna. Sopajâ kodhu la tubsala ta' èpasra'aghi. Kodhu, sopajâ kodhu ta' èpasra'aghi dâ' ka karosaghân, artèna, nafsun apa abâ'. Tuslama hilal halak, tafsir dâri tubsala, nafsun. Tuslama èpasra'aghi iyâ sè nafsun ilal halaki dâ' ka karosaghân. La, makèlènga bâ'na Muhammad, dâ' ka ommaddhâ bâ'na jârèya Muhammad, kalabân adhâsar Al-Qur'an. Abâ' rèya, abâ'-abâ'na manossa bâng-sèbângnga rèya, jhâ' ghuna, apa nyamana, jhâ' terjerumus dâ' ka sè dhâddhi karosaghân ka abâ'. Bima kasabat amilat, bima sabâb bhârâng, kasabat, bima sabâb ollè, kasabat alako iyâ sè nafsun. Amilat alako iyâ sè nafsun. Laisa laha min dunillahi waliyun, sambi tadâ', laisa sambi tadâ' laha arèya kadhi nafsun. Min dunillahi dâri laèn Allah, ai ghairihi tegghessa laèn Allah. Waliyun sapa orèng sè nolongè, nasirun tafsir dâri waliyun sapa orèng sè nolongè, wala syafi'un yamna'u anhul adzaba, bân tadâ' orèng sè ajhughân sè nyegghâ syafi'. Yamna'u sè nyegghâ iyâ sè syafi', anha dâri nafsun al-adzab dâ' ka adzab. Artèna Kanjeng Nabi jhughân bi' Allah Ta'ala arèya èpakon aberri' pakèlèngan dâ' ka ommaddhâ, sopajâ ommaddhâ rèya, abâ'na rèya ta' terjerumus dâ' ka, apa nyamana, karosaghân. Atau alako kalakowan sè dhâddhi bahayana ka abâ'. Tamaso' apa? Alako ma'siyat. Arèya dhâddhi bahayana ka abâ'. Paghi' neng akhèrat, mon alako ma'siyat, arèya bhâkal ngolè adzab, maso' naraka, kan, iyâ. Maka jârèya, abâ' odi' neng alam dhunnya, jhâ' ghuna'aghi kaangghuy alako ma'siyat. Dâ' iyâ kèya, abâ' odi' neng alam dhunnya, arèya, jhâ' sampè' terjerumus dâ' kalakowan ma'siyat, akadha ma'siyat, otabâ alako kalakowan sè dhâddhi bahayana ka abâ'. Akadha apa? Akadha ngènom racon, umpamana. Bunuh diri. Bima kasabat amilat laisa laha min dunillahi waliyyun wala nasir. Wa in ta'dil kulla adlin la yu'khadz minha. Wa in ta'dil bân lamon nebbhus, ya maksud. Dhibi'na. Kulla adlin kalabân Sabbhân-sabbhân nebbhus. Tufdi. Ta'dil ya tafsirnya tufdi, abda yufdi, fida, fida arti tebbhusan. Tufdi kulla fida'in, bân lamon nebbhus dhibi'na, kulla fida'in kalabân sabbhân-sabbhân tebbhusan, la yu'khad minha, maka ta' èkala' minha dhâri iyâ sè nafsun, ma tufda apa bhârâng sè ètebbhus iyâ sè nafsun bihi kalabân bhârâng. Artinya apa? Wa in ta'dil kull adl la yu'khad minha. Artinya, orèng sè terjerumus dâ' kalakowan sè bahayana ka abâ' akantha kalakowan maksiat, arèya paghi' neng akhèrat bhâkal ngaollè adhâb dhâri Allah, sèksaan dhâri Allah apoy naraka. Bilâ orèng jârèya ngaollè adhâb dhâri Allah apoy naraka, arèya ta' bisa ètebbhus. Pastè maso' ka naraka. Bânnèyan bân neng alam dhunnya. Neng alam dhunnya, orèng maso'a ka tahanan, arèya kadhâng bisa ètebbhus ka pihak berwajib ompamana. Tapè neng akhèrat arèya tadâ' tebbhusan. Mon neng alam dhunnya kadhâng mon hakimah atau oknum dhâri pihak berwajib arèya ta' adil, samosthèna èokom, patè okom. Ulaika, dhinèng jârowa kabbhi, alladzina, arè orèng bânnya', dzalika dhinèng jârowa kabbhi, apa nyamana, alladzina ittakhadzu dinahum, Alladzina arè orèng bânnya', ubsilu, sè èpasra'aghi dâ' ka karosaghân kabbhi, bima kasabu, sabâb ollè alako, bima sabâb ollè kasabu, alako kabbhi ulaika atau kabbhi ladina. Artèna orèng-orèng sè terjerumus alako maksiat, arèya ta' bisa ètebbhus paghi' neng akhèrat, pagghun maso', apa nyamana, bi' Allah Ta'ala èmaso' ka naraka. Jhughân orèng jârèya tamaso' ubsilu, orèng sè èpasra'aghi, sè, apa nyamana, èpasra'aghi dâ' kalakowan sè abahaya'aghi. Sabâb kalakowanna dhibi'. La, bilâ orèng jârèya èmaso'aghi ka naraka, orèng sè macem jârèya, lahum syarabun, lahum arè èkaandi' kabbhi ladina ubsilu, syarabun dhinèng ènoman, min hamimin, ma'in balighi nihayatil hararah. Ma'in balighin nihayatal hararah. La, orèng maso' naraka paghi' lahum arè èkaandi' kabbhi ladina ubsilu, syarabun, dhinèng mènoman dhâri aèng. Ma'in balighin, aèng sè bângèt, nihayatal hararati, dâ' ka bungkasanna panas, artèna aèng sè cè' panassa. Ènomna orèng naraka, artèna paghi' arè aèng ngalkal sè cè' panassa, sè è dimma panas rèya kan, apa nyamana, bisa 40 derajat, 50 derajat, 100 derajat, bisa 1000 derajat. Mon akantha neng tempat pengecoran bessè, panas luar biasa. Dhâddhi, orèng naraka rèya paghi' ènomna arè aèng jârèya bân panassa luar biasa, berlipat-lipat ganda ètèmbhâng panassa aèng panas sè bâdâ neng alam dhunnya. Ngandel aèng ngalkal, kan la panas, ro. La jârèya paghi' aèng sè ènommaghi ka orèng kafir atau orèng sè dhârâka ka Allah neng apoy naraka, arè aèng sè cè' panassa. Artèna bânnè ghun 100 derajat, bisa 1000 derajat, bisa 10.000 derajat. Sabâb, apa nyamana, panas sè bâdâ alam dhunnya, Mon ètèmbhâng panas neng naraka, arèya ta' jhâpo' ka sakonco'an koko istilana. Dhâri apa nyamana, mabâna panas alam dhunnya bân tèngghina panas neng naraka. Wa adzabun alimun, jhughân orèng jârèya ngollè adzab sè anyakè'è, mu'limun sè anyakè'è, bima kanu yakfurun, sabâb ollè bâdâ kabbhi ladzina ubsilu, yakfuruna, arè kafir kabbhi, ai bi kufrihim, sabâb kafir kabbhi, iyâ sè apa, alladzina ubsilu. Arapa? Orèng-orèng jârèya ngènomè aèng panas sè lowar biyasa panassa, panassa sampè' lebbi dâ' attas 1000 derajat ompamana. Sabâb orèng jârèya lambâ' ghi' alam dhunnya arè kufur, kafir dâ' ka Allah, dhârâka ka Allah. قل أندعو الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض، كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا، إلى الهدى ائتنا، قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين. Qul, ngoca'a dhibi' Muhammad, anad'u. Kanjeng Nabi pakon ngabâlâ ka kaomma, dâ' orèng Quraisy Mekkah, orèng kafir. Anad'u, ana'budu. Tafsir dhâri anad'u, apa nyembhâ sèngko' min dunillah, dhâri laèn Allah, ma la yanfa'una, dâ' ka bhârâng, bhârâng ko berhala umpamana. La yanfa'una, sè ta' amanfaatin isè ma dâ' ka sèngko', bi ibadatihi, sabâb nyembhâ dâ' ka isè ma la yanfa'una, wa la yadurruna, bân ta' amudharatin isè ma la yanfa'una dâ' sèngko', bi tarkihi, sabâb adhingghâl ibadatihi, bi tarkiha ko, bi tarkiha, sabâb adhingghâl ibadatihi. Sapa? Wa huwal asnam. Wa huwa, dhinè isè ma la yanfa'una, al asnam, arè bânnya'-bânnya' berhala. Sè dimma lambâ', apa nyamana, awal Islam. Kanjeng Nabi nalèkana, napa nyamana, nyangka dhâddhi Rasul. Neng Ka'bah jârèya lakar sabellun Kanjeng Nabi nyangka Rasul, diyarana Ka'bah arèya ajhijhir ratosan, apa nyamana, berhala. Sè èsembhâ orèng kafir jahiliyah. Dhâbuna Allah, Kanjeng Nabi, "Apa sèngko' nyembhâ berhala rèya? Anad'u, ana'budu." Sè dimma berhala rèya, dhâbuna Kanjeng Nabi, "La yanfa'una, ta' aberri' manfaat ka sèngko'." Makè èsembhâ ta' aberri' manfaat, makè ta' èsembhâ arè ta' aberri' mudarat. Sabâb berhala jârèya bâto, kèng èokèr kan, yâ. Wa huwal asnam, wa huwa, dhinè isè ma la yanfa'una al asnam, arè bânnya'-bânnya' berhala. Artèna sèngko' ta' nyembhâ berhala sè èsembhâ bân rèng kafir. Wa nuraddu ala aqabina, bân èbâliyaghi sèngko' ala aqabina, dâ' ka bânnya'-bânnya' tongka' sèngko'. Tongka' kodhu budi. Mon ko' nyembhâ berhala, arè berarti sèngko' mundur polè artèna. Mundur ka budi. Nuraddu ala aqabina, èbâliyaghi sèngko' mundur ala aqabina, tèbâ bânnya'-bânnya' tongka' sèngko', nurja'u musyrikin, èbâliyaghi sèngko' sambi musyrik kabbhi. Enjâ', dhâbuna. Ba'da id hadanallah, samarèna tatkalana hadanallah, aparèng hidayat dâ' ka sèngko' sapa Allah, ilal Islami, aparèng hidayat dâ' ka maso' Islam. Kalladzi istahwathu syayatinu fil ardi hayrana. Kalladzi akadha sè istahwathu, sè masasar, hu dâ' ka alladzi, adallathu, masasar hu dâ' ka alladzi, asyayatinu, sapa bânnya'-bânnya' sètan, fil ardi, è dâlem bhumè. Artèna, mungkin sèngko' pas nyembâ berhala, berarti sèngko' arè mondur ka budi, abâli ka syirik polè padâ bân bâ'na jârèya. Sa'dimma sèngko' bi' Allah Ta'ala, Allah parèng hidayat, la dhâddhi orèng Islam, mungkin pas nyembâ berhala, berarti mondur artèna. Padâ bân apa? Padâ bân orèng sè èpaposang, èpasasar sètan, fil ardi, è dâlem bhumè. Ompamana, dâremma, hairana, sambi bingong. Bilâ orèng jârèya ècapo'-coba sètan, arè bingong, mutahayyiran. Sambi mutahayyiran tafsir di hairana. Hairana mutahayyiran, sambi bingong. La yadri, ta' ngaonèngè sè alladzi. Aina yadhhabu, dâ' ka'dimma, dâ' ka'dimma yadhhabu, ajhâlân iyâ sè ladhi. Artèna, mon orèng jârèya mungkin pas abâli polè maso' apa nyembâ berhala, arè bân orèng-orèng sè ècoba sètan odi' neng alam dhunnya mutahayyiran, bingong, ta' temmo aran, tadâ' arah sè tanto. La yadri aina yadhhab. Ta' tao orèng jârèya dâ' emma ajhâlân. Bilâ orèng capo' sètan, halun minal ha. Hairana, halun panèka hal sè maksud. Halun panèka hal, lafal hairana dhinèng lafal hairana, halun panèka dhâddhi hal, minal ha, dâri ha neng lafal istahwathu. Lahu, arè èkaandi' ladhi, èkaandi' ladhi istahwathu, orèng sè ècapo' sètan, sè ècoba sètan, ashabun, dhinèng bânnya'-bânnya' kanca. Rufqatun, tafsir di ashabun. Rufqatun dhinèng bânnya'-bânnya' kanca. Yad'unahu, sè ngajhâk iyâ sè ashab, hu dâ' ka alladzi, ilal huda, dâ' ka hidayat, dâ' ka pitodu, artèna dâ' ka hidayat, liyuhduhu, sopajâ, ai liyuhduhu, tegghessa sopajâ aparèng pitodu iyâ sè ashab, hu dâ' ka alladzi, aparèng pitodu patunju' at-thariqa, dâ' ka jhâlân. Dhâddhi, dinna' perumpamaan. Dhâddhi, orèng sè nyembâ berhala rè padâ bân orèng sè ècapo' coba sètan. Odi' neng alam dhunnya arèya apa nyamana ta' manentu, mutahayyiran, bingong, ajhâlân tanpa arah. Sè nyatana orèng jârèya, orèng sè apa nyamana sè ècapo' sètan jârèya andi' kanca sè nyatana. Andi' bhâreng. Andi' bhâreng. Sè dimma bhâreng ghellâ', arèya bisa aberri' patunju'. Yad'una ilal huda. Sè ngajhâk kabbhi ashab dâ' ka pitodu aberri' patunju'. Orèng sè bingong ghellâ' malè ta' posang, man. Soro ka bârâ' kan bâdâ. Ai liyuhduhu thariq. Tegghessa sopajâ aparèng pitodu iyâ sè ashab, hu dâ' ka alladzi, dâ' ka jhâlân. Ompamana orèng posang neng jhâlân, neng tengnga ra-ara atau neng tengnga alas, arèya apa nyamana, mènta patunju' ka kancana atau tatangghâna atau orèng-orèng sekitarra. Èberri' patunju' sè nyatana. Yaquluna lahu, tapè orèng jâ ta' toro', ta' ngartè. Yaquluna lahu i'tina. Yaquluna, sambi ngoca' kabbhi. Sambi ngoca' kabbhi ashab. Lahu dâ' ka alladzi, alladzi istahwathu syayatin. Ngoca' dâremma? Orèng-orèng, apa kanca-kancan ghellâ' sè bisa aberri' pitodu ngoca', "I'tina. I'tina." Ya, i'tina, dâ' enna' dhibi'in. Na dâ' ka sèngko', i'ti, tekka'a dhibi'in, dâtengnga dhibi'in, na dâ' ka sèngko', enca'an kancan ghellâ'. Iyâ, dâ' enna' mara bi' engko' aberri'â petunjuk. Malè ta' posang bâ'ân. Tapè, fala yujibuhum, maka ta' ajâwâb, iyâ sè alladzi istahwathu syaitan. Fala yujibuhum, maka ta' ajâwâb, iyâ sè alladzina, iyâ sè alladzi istahwathu syaitan, hum dâ' kabbhi ashab. Èberri'i petunjuk, ta' atoro', otabâ èajhâk ka romana èberri'i petunjuk, apa nyamana ta' ajâwâb, sèngghâ posang neng tengnga alas, fayahlaku, maka fayahlika, maka sabâb rosak iyâ sè alladzi. Akhèrra bâdâ tengnga alas ta' nemmo sè èkakana, ta' temmo ara, fayahlika, maka sabâb rosak, rosak ko matè. Iyâ sè ladhi. Sè dinna' sè maksud ayat sè ghi' bhuru, apa nyamana, lahu ashabun yad'unahu ilal huda, artèna sè maksud ta' pantes. Nah, dhâbuna Kanjeng Nabi neng ayat sè ghi' bhuru, "Anad'u min dunillahi ma la yanfa'una," sèngko' arè ta' pantes nyembâ laèn Allah. Saellana sèngko' ollè hidayat, kan, iyâ. Saellana hidayat la maso' Islam. Mungkin nyembâ berhala berarti mundur polè, mundur ke belakang. Sabâb apa? Orèng sè nyembâ laèn Allah, saellana maso' Islam, pas murtad polè, jhâ' Madhurâna. Padâ bân contona orèng sè èpaposang sètan neng tengnga ra-ara. Hairona, mutahayyiran la yadri. Makè andi' kanca, andi' bhâreng, mon la orèng posang, arè ta' ghellem. Mon la bi' sètan èpaposang, padâ bân orèng jemaah haji, jemaah umroh kadhâng, apa nyamana, mon la akal la, apa nyamana, agak terganggu, akal terganggu, arè posang, ètemmo kancana, èajhâk ka hotella ta' ghellem. I'tina, fala yujibuhum. Mayu bi' engko' èajhâk ka hotella bân èaterraghi, fala yujibuhum, enjâ' nyan. Padâ bân jârèya. Dhâddhi orèng sè capo', orèng sè, apa nyamana, orèng sè Islam, pas murtad, jhâ' Madhurâna, arè padâ bân orèng sè ècapo', apa, ganggu sètan. Walaupun kabâdâ'ân orèng jârèya orèng Islam. Arè pas hairan, bingung neng tengnga ra-ara, bingung tengnga kottha. Makè dâpa' Mekka kadhâng ngoca' molè ka Mekkasân. Engko' molè ka Mekkasân. Ta' aromasa abâ'na jhâ' bâdâ è Mekka. Wal istifhamu lil inkari. Dhinèng istifham panèka èkandi' ingkar. Wa jumlatut tasybih halun min dhamirin yuraddu. Dhinèng jumlah tasybih panèka dhâddhi hal dhâri dhamirah nuraddu. Qul, ngoca' bâ'na Muhammad, "Inna hudallah alladzi huwal Islam huwal huda." Kabâlâ Muhammad, "Inna hudallah," saongghuna pètodhuna Allah, "alladzi huwal Islam," sè dhinèng iyâ sè hudallah, al-Islamu arè Islam, huwal huda, huwa dhinèng iyâ sè hudallah, al-huda arè pètodhu atau hidayat. Kabâlâ Muhammad, hudallah, artèna aghâma Islam rèya, huwal huda. Orèng maso' aghâma Islam, arè berarti orèng jârèya ollè hidayat, huwal huda. Wa ma adahu dhalalun, dhinèng bhârâng salaènna hudallah, dhalalun panèka kasasar. Kasasar, apa nyamana, kalowar dhâri ajaran Islam. Wa umirna linuslima, bân èpakon sèngko', linuslima, sopajâ atoro' sèngko'. Ai bi an nuslima, tegghessa kalabân kodhu atoro' sèngko', li Rabbil alamin, dâ' Pangèranna alam kabbhi, ropana Allah. Wa an aqimus shalah, wallahu a'lam bissawab.